Dua intention for Jama group prayer. نويت أن أصلي فرض صلاة الصبح جماعة لله، الله أكبر. Meaning, I intend to perform the morning salah with Jama'ah group prayer in the name of Allah. الله أكبر. ЖамаӀата ламаза ният. نويت أن أصلي فرض صلاة الصبح جماعة لله، الله أكبر. МаӀан: аз ният дир парз ийра ламаз жамаӀатаца де Далла, الله أكبر. Дуа намерения для Джама'а группового намаза. نويت أن أصلي فرض صلاة الصبح جماعة لله، الله أكبر. Смысл: я намереваюсь совершить утренний намаз ас-субх, джамаат, групповым намазом во имя Аллаха. الله أكبر. Ваше Идиси медресе, требующее знаний.